Tripura Changma Student Association-or Omorpur Dela Joda arhaniloi sombar bidi jeye ekkan temmang. Omorpur College-ot benne 11ta oktot temmangan pangora oi. Temmangot somar bodon TCSA aguri Ribeng Joda, hara habideng Rono Changma, ar temmangot soba salai Omorpur Dela Joda President Badisa Changma. Loge somar elo habideng Kiridip Changma. Somot Omorpur College-or porbo lokkon. Temmangot mur bishoy elo Omorpur Dela Joda bore sangotonik hitte doro guribar, jate Changma jador baledi ham mujunge dinot adot lo para jai. Sei bade ejette July major 6 tarik Omorpur Dela Joda nuo committee banebar din tarik thik gora oi. Bureau Report, Dejimo Times. Hijattol Pirelle salor jebar podot CBCE Computer Sigibar Center, jot habil computer sigiyegune porbo logore computer sigedan. 6 maj, 1 bojor ar 2 bojoro course-ot borti soler ei oktot. Goromor bondor poidene porbo logotte CBCE borti ode tenga hom guri di. Posabagunore computer-odi habil guribar deri no guri CBCE guri pariba nanan course-ot. Bharat sorkarottun ugum peye CBCE Computer Center. Bole bekkunore juju, ar Jummo Times-oreyo juju janang. Ecche ami ecche 7 tarik, 6 maj 2022, ecche 11 bolokke ei Omorpur branch-o ninei ami ekkan temmang gorlong. Puron committee bo banginei nuo committee jukol guribong, settai committee bo banebar agedi ekkan temmang gorlong. Se loge ama loge aji ruyegi agori ham guri jiye dangu Ronora ama loge aji ruye. Se loge iyot aji lage dangu Kiridip Chakma, Vice President, ar ecche ei sobabot sobanano ijebe mui aji ruyong. Settai mujungedi hingi age jebong amar ei Omorpur branch-o sinenei hoda batta ami hoyei, te aro ei hodagan honei hoi mo hodagan thum gurong.